Hi, hello. Lamka Horn Talk Show ah inleng i chi diam ah, mikhual khat i nei nawn a. Masa penpen in a, amah kha hilhchetna hong kinei phot leh maw. Hello, na vek un, kei ka min ahihleh Zanngaihsang ahi a, kei tua tulel a Dorcas Road, New Lamka teng lellel, a zoh innkuan leh maw. Pai lou, pai lou. Innkuan sagih ka hi ua, ka nu ka pa, kei leh unau li pasal maw, kei chauh numei, hiai teng om liklek ka hi uh. Ale, ahihleh na nute'n bangchia non sam zel uh maw? Sangi chi maw, kei Sangte chi deih maw, bang a na deih zawk maw? Entute'n kha, kholai khon mu mawk leh uh, hi, chi na min toh sam mawk leh uh kha, nuamsa lou di maw? Bangchi dan a sap na deih? Ai chu, ka nute'n sap dan chu, Sangi khong chi se lon chen. Huai hi mai ka pa'n, a khen chan cham nu yan sa uh cha chu, Sangteu khong chi se. Sangboih. Huai dan deuh hi, Sang pen a telna kimkim leh, pai lou khat deuh maw. Sang a telna leh kha a lungkim dia hi, chi a thei ni. Ahihleh, amah kha, i theih chiat sa mah bang in a, tulai khangthakte a ding a, lasa siam, hong khangtou thakte lak a, a penpente lak a khat ahi a. Tuni a amah toh houlimna nei din, ban ah, lasakna bang leng, a vang kim a nei tou zel ding hi, chih i gen masa ahi. Ahihleh, la na hon sak tung maw, la na hong lunglut dan pen hi, mi tuamtuam interview na neihna ka na ngai kha. Kei hi, nidang a la leh sa khollou na chi a maw. Ahihleh bangchi dan a, la a hong lut kha na hia, kei a kon gen masa dia, kei bang tu la ka sak tung dek lai lawmte toh kha, biakin a kha, a sa loulou Setan. Chi dan deuh maw. Huchi dan deuh a min chin nang bangchi dan a, koi a hong kipan kha na hia, koi a na va sak mak sa ka maw. La sa thei ka hi chia bangchi dan hong kithei na hia. A ken maw. Ni la ana kum kua pat khong a sa den. Chu hi leh, ana siam lou maw, ka aw khong ana hoihoih lou chan deuh. Ka gen mah bang a huchia om in chin huai kha. Kum kua pan chia, biakin khong ana sa toutou in a, ana lunglut maw. Ana biakin tuamtuam khong a ka pate kiposting zel a i chiang a maw, tuamtuam a. Huai khong zui nga zoh, huai chiang a va special number zai zel ka pa'n thu khong gen chiang a maw. Huchia sa toutou in a, kei chu siam kisa thou veve chu mai thei maw, va kisa sa i chiang a. Zoh Pathian phatna leh hi maw, ka pa va huh leh hi thei nga. Kizen sawnsawn chin huchia sa toutou nga. Ken chu, chia, siam ka hi maw ka kichi, siam chu kisa thou veve. Hilele midang leh siam om thou ahih chiang a maw, chia siam ka kisa ka muh lam chih ahi kei leh, la kha na lunglut ing a, huai na sa tou hi mai. Competition khong na tel kha. Competition khong a chu tel tou ing a maw. Huai chu competition kon tel a pat i chia, oh, hi thei thou kei ve chih in kithei pan a ziak a experience leh va kinei ta in chin. Aw bawl, aw kaih khong huai dan khong poimoh hi chih khong va kimu khia in chin maw. Huchia competition a pan, ki build up toutou chih thei. Okay. Ahihleh, amah hi hong kitheih patna hi, biakin khong ahihkeileh a inn kim a inn kiangte khong leh a tanaute'n chu biakin khong a sakte ahi a, hileleng a hong kitheih suah taktakna hi, U Muanlal in a bang a leh khat a sai kha, Harmony Star maw leh, huai kha khatna line ban ah huai kipat a hi, Zofa Lelte Award bang leh ana la kha hi, huaite hi dot sawm nawnlou hi, i en nop leh, interview dang a tampi om ahih ziak a dot sawm lou hi. Ahihleh, ka kiang bang a tu chin a. Puan a ngou bang non silh chiang a. Ban ah mel hoih sim heuhau zaw a maw. Ki nervous dek ahi. Kan chi masa di. Hiai kon dot, hiai kon gen ziak ahihleh. Kon dot nop khat om in chin maw. I tangvalte non try thei lai di ua. Chi ahi. Kha, thei thei nuam di hi maw, tulai khangthakte na hi. Non try thei lai mah di di uam. Hai chu. Au tua leh try thei lai. Ahihleh, va sa liang lai chu, a kap siamsiam chih pen dik lai chih nai vai maw. Dik lai chih din te. Ahi, te omlou taktak di maw, chih lai. Omlou, omlou. Ole, ole. I ong lai ahi chih nai hi, ho pom ahi, chih kha kon gen dia. Ahihleh, Sang, kon dot vet leh, Sangi na hi, mizia bangchibang nei ahia maw. Kei hichi dan ka hi maw. Mi bang i hon pawl nuam bang om ta zenzen leh maw, ahihkeileh hon houpih nuam bang om ta zenzen leh, hichi bang chiam neih ngaina ka hi, ahihkeileh hichi kha chi ka hi maw. Sangi mizia neuchik hon gensak lai lechin maw. Kei, Kei ka hih leh, a tung a chu kithei khol lou, ana kingaihtuah kha ngei lou. Min chan kan chiang a, va gen haksa maw. Min bangchin ngai diu, bangchin sa diu, chi kha. Kingaihtuah thou in chi leh, chia ka na khot khawm a, ka theih a pat a chu, chia mi nui mai maw, nui ut in a zaw bubbly maw, a zaw i mi lak a kihel kithuah khawm chih khong nuam sa. In chin, chiamnuih khong. Leh chu uk thou hi leh, mi chiamnuih chiang khong ana nui ut zate. Chiamnuih gen chiam lou in a nui lam a pang. Okay. Mi toh i chia kihou khawm, ki interact khong nuam sa in a, i chia thil khong, ki discuss khong nuam ka sa. Chi dan deuh. Ale. Nuam mahmah, den chia leh khat dong lai di hi, na la nalh khat, ana ngak un aw. I, la sa mi ahi i chi ta a. I, tua la sakte lak, a la sak khakte lak hiam ahihkeileh, maban a project a neih di hiam. Bel ka thei kei a, hoih a sak mahmah khat. I, la, i na ngaikhe dia, huai zoh chia, thu lam ah lut tou nawn di na. Awle. Tua kon sak di chu, i la tulai a hoih ka sak mahmah mi tampi khat khangthak ten maw. A thei deuh diu a, i a la kha Leng Nuam In chih kha, Nemsiam in ana sak, Samuel Pausonlian in a phuah maw. A tune kha Hauboi in ana bawl ahi a. Tua chu ABC Delhi channel a maw. Ki upload lellel hai kha, ka na ngai zel a hoih ka sa kon cover chauh di. Okay. Pan la ma. Hiai lei ka vakvaihna gam nusiat, ka Toupa anglim belin tutkhol ning. Lei nun ngailou nun nuam sawl bang hi. Van belamnou min siang phat den hi. Tunkal ka ngaklah ngei sian mang aw. Chik chiang na siang tuang kong tung diam chi in. Ka lei nun nang a in a maumau e. Nemtu omlou mu bang hon ngai ve. Aw Toupa na lenna van sang ngai ve. Lungkham dan a kilehlouhna mun nuam, na siang mun muangin leng nuam ing e. Panza hong len aw na siang kon tum mai. Banza hong len aw na siang kon tum mai. Siam lou tel, siam lou tel. Siam lou tel, siam lou tel. Kei kiang khut beng zaizai nawn ka hi. Ahihleh banah i pai nawn dia. La hi siam taktak na hi, chih hi, a mun a, i chia face to face a ka tut a hi thei ka hi a, khenkhat hi studio kia khong a siam, tu bang a hi zalam a unaupa Thanggensang ka gen bangin ahi, a studio khong version sang mah leng a live a hi, a aw ngaihnop zaw hi, a bawlnate bang maw, ka chih seh ban a studio in hi chiang a, on bang hiam khat hon hel chiang ua hi, a slurry chi diam huaite khong mang in chin tua hi, chiang setset a kisa hi. Chih kha kon gen di, ahihleh, competition den in ka hon gen kha a. Zomi Idol masapen hi in a ka thei a, 2015 maw. Huai bang a ana tel kha hi in a kon thei a. I lungke hetlou a tutan ana pai hiai tan hong tung na hi chih leng ka thei a. Ahihleh, huai hun lai a top bangzah tan bang ana tung kha na hia ahihkeileh, i bang a huai lai in na lungke kha hia, bang a hiai pen kha entuten thei nuam di uh vo. Maw, 2015 hi'n ka thei, kum bangzah bang kha na hia huai lai khong a maw. Huai lai a chu, ka theih tan a chu kum 12 hia 13 hiam khat hi. Huai kha ana tel thei geigei maw, dan a kithei ing a. Huai a va tel ing a, i semi lut touhna di ma a va kia ka hi a. Huai kha vangsiatna khat kon gen dia i. Ana bawl fuh toutou thou maw audition khong a leh. ana bawl fuh i ngai chia, ana tel fuh, la khong ana tel fuh thou hi lele. Semi lut ma kidemna di pen kha, kei school kai kawm kei chiang a high school maw. Kha kha inn lam kon kik khua, khua huih khong, a nung lai vui khong khu lai chiang a maw. Huai a, huih khong nung vui khong khu, chia khia kipai in kitung maw. Ka va tung tak a leh kha, ka khuh hon suak in chin chia. Khuh huai nga chi leh a nitak a hon uang deuhdeuh maw. A chi tak a gol hon na, sore throat hon nei tai nga, a kidem di la. Zing chiang hin ka thei. A zing chiang ka zing a leh khat, ka thei nawn kei a. Huai hon hi in chin chia, a nitak a ken kha ka la kha, na kah thawm bang te lai in ka thei a, huai kha ka aw, ka gol a nat ma ka na tel lou chia, hoihtak a na sa zou hi lele, tua ka gol a nat tak a sa zou nawn lou maw. Chi tak a lungkiau nga, i chia last minute a la khong dang zong a zong mai ka nu'n te khong in len ta dah pi na. Chia zong vitvit nga hi lele, mu tuan lou maw. Hi ma, hi mai ni, chia tui khong, tui lum khong maw, tua hoihtak in kuan dia. Ai, na nga di hi leh la hi ta ve, hi kei di la hi nawn tuan lou di an chia mi ne mun chin. Le huai teng. Theisiam chu haksa kisa in chin hi le, va try hi mi maw, try lou sang a ching a. Chia, ka va try ua, i gen mah bang a la nih kisa zou mai chu huai gam ngai la toh i deih khat maw. Khat khat a sai leh chu zou di na ka kiging thou a hi le. Khat sai nga, sai in na. Kha. Khat sai nga, a next kon hi a kha. Ka aw hon bei ta maw. Hon bei ta in chin hon heu gawp in leng bang leng gawp in chin huai chia kha. Huchia ana kia ka hi a maw. Huai kha, i gen mah bang a, huai lai a chu, kum leh tawm ei chiang a maw, theisiam haksa kisa, i chia, hun tampi om mah bang ziak, kidem di tak a damlou se ka hi a chih khong maw. Ngaihtuah tuah in huai lai chu lungkia thei thou, huai ma leh, neu chikchik khong i chia, church a te khong ana kitel toutou i chia maw. Huai kha, ka tel nawn dah di chih khong a na kin i lungsim kha, ana lungkia dek sim. Ana kichi tou in chin a zaw, platform lian i chia Zomi Idol te kha mi teng in hon mu in a, mi teng mai a i aw khong i chia va kik chih chu maw, zum leh zum huai i chiang a. Ana lungkia chu lungkia i nga hi lele. Gen mah bang a i chia hun hon paipai in chin. Huai khong ana kiat ziak a competition dang ana kitel tou theithei maw. Ana chih tak a ana tel tou zel, Harmony Star bang hon mu, chih tak a Zo Fadel te bang hon hi. A zaw huai kha ka muh khiat thak chu. Huai Zomi Idol lai a kha ana kai hi leh kha, kou kidem tan a kha, huai pen ana pai tou i chu Covid ziak a Moipi te toh kidem khawm kei chu kou huai lai a, ka neu lai a. Okay, Moipi leh tel maw, amau khong leh, Shalomi te khong leh, tel nau i chu, i chu kei naupang maw. Huai a, ana kai tou bang hi leng tua Zo Fadel te khong va tel theilou di hi nga. Chia khong ngaihtuah dah tak hi nga, a ziak kha, tua final khong om a, ken leh i Zo Fadel te na hi chet ta in chin. Final competition ua leh chia la khong va sa thei dai ta maw, guest artist a. Chia na zon thei dai ta in chin chia. A blessing ana mu dai, ana mu thakthak i chia, huai lai khong a, kiching hi leh, huchia, a dang pen va kila kha lou ding in chin. Zomi Idol a bang la bang, special number va kisa theilou di a, chih khong ngaihtuah nga. I hun chu i chia, a hih di hun chiang a hi thou hi, chih khong va mu khe taktak maw. A hun lai a lungkia thei lele, chih khong hi. Nuam lou tel, nuam lou tel. Tua gen dan hi, Kimkim a Mizo te la siam bang, a tel, kidemna tel Idol hiam khat, Youth Icon hiam khat ka gen khe leh kei leh, i deih teuh lou un chin a judge te un chi leh, tua hi amah min a minthang. Hi leng amah a siam kei ka chihna hi zaw lou in a. Huai a Zomi Idol bang ana la hi ta leh, Zo Fadel te kidemna tel thei nawnlou di platform lian tak khat a, i competition a ana la kha i chiang a chi. Tua hi amah dia lampi hoih zaw ahi, chi kha kon compliment di. Ahihleh, chin kon gen dia, den in a nu, ka nu ka pa te, ka nu te khong man lan tel pe chia maw. Na nu hia, na pa hia, la siam kua, la siam zaw, ahihkeileh, na u te hia kua, na u khang a maw. A kou chu ka innkuan a la lunglut, chi leh ka nu toh ka pa chu lunglut thou veve, ngai ngai thei hi lele. A siam na bukbuk chu ana ki om sau lou in chin. Siam dia ging ta. Amau chu siam kisa vek thou chia sa sa thei maw hi leh. Siam lou bukbuk chu om lou, om tuan lou hi lele. Mi theih leh ta nai chia siam chihte chu om tuan lou in chin hi lele. Ka gen mah bang a lunglut un ka pa te khong bang, amah hon hilh zel dan a bang tangval lai khong a solfa khong ana kizil kha sa maw. I chan khong a hon gen in chin amau huai hun lai kha solfa zil khong thupi, thupi chiang a maimai lou maw. Ana zil in chia lunglut tak a ana zil tou suak chia a lunglutna gah uh khong maw, chih dandan tou hi'n a ka thei, amau, huchia siam lou chom lou hi leh ana lunglut. Amau lunglut ziak a nang bang leng loh kha chih dan ahi chu maw leh. Ok, hoih, hoih. Ahihleh, dena, kon dot a. Lut nawn dia, Sangi in a, pasal ding a. Maw, mi bangchi bang a deih. Chih kha kon dong dia, a zoh chiang in a, huai hon gen khit chiang in a, aman kum bangzah vel a numei in a. Maw, amah hilou in a, numeite'n a kum bangzah vel a pasal neih hoih sa a. Chih lam pang in a, kon dong dia, huai tegel kon dong khawm dia leh. Pasal, ai chu min leng dong tam ta. Ken chu, i cha huai dan, huai dan ka deih chu, chu ve, chu vuk vuk tuan lou ing a. Leh, a masa chu Pathian hon piak dandan mah ahi maw. Ahi ni leh kei deih wise, personality wise a chu maw. Mi cha, mi calm te ka pak ta, i cha admire huai ka sa. I cha om hithiat din thil khong cha pa gen vutvut lou maw i cha. Tua bang kisukhe khong leh mi cha hankhum vut lou di te maw. Yes, yes, yes. Aw lou lai cha hithiat ta. Deihdan gen thei maw. Om hithiat ta i cha thil khong fix di in maw. A zoh i gen mah bang a Pathian mi hi di maw. In chen huai dan chu hi tang veve mi i a zoh i ei lunglutna te khong i cha i ut te khong hon lunglut pih di khong. Ahihleh, numei in kum bangzah tan khong pasal nei leh, na deih a maw. A numei chu, ken gen thei kei ziak, a khenten chu a nau bang ahi tuan kei ua leh naupang lai a, i cha nei pah leh leh poi lou khong chi chu maw. In a khenten la nei hak, nei hak leh poi lou chi zel. Numei chu ka, cha kon gen sak thei kei ahihleh, ken chu, a hun tan a chu, kei deih thusam tan ka hih theihna chu thei lou. Deih thusam tan a chu 27 khong maw. Okay, okay. 27, like, 28 hi dan leh la diam na sa diam chu ka hei kei huai dan tan leh chu average ka sa. Advertise hi tuan lou ka hi a man hi, a mu la chi hi zenzen lou ka hi. Ale, ale. A ban a, la sa hi na maw. Hiai, ei Lamka context pen thu tuam hi ta leh. Koi laklak khong a na na pha kha a maw. Bang bang gam khong a na na pha kha na hia chih khong. Oh, gam lam, a polam a chu, Burma Chikha khong a pan leh maw, Chikha leh pha kha ing a. Huai khit a, a polam zaw a chu, Singapore khong maw. Foreign a maw. Foreign a chu Singapore khong, Malaysia khong zaw na pha. Yes, yes. Huai lou chu India gam sung chu Delhi chih khong. Ni. Okay, a chih leh, rate maw. Ka hon kan nuam a. Ei Lamka context a chu rate a bawl theih chet din ka gingta kei leng chi zah vel khong chih bang ahihkeileh kam dang a kuan khiat chiang in a. Ahi zah chet na gen kei leh leng la sa mite'n a maw. I la sa mite i dop kang na ding in a rate poimoh ahi a. Rate bangzah khong na na la. Tu bang in a kitenna khat a hon zawn nuam om bang hita zenzen leh maw tangpi a bangzah khong ahi a maw. I rate chu ken chu, a top a chu maw, nei chet lou cha huai zah, huai zah ka la chi chet ngau a ziak kha, i gen a bang a. Ei lamte bang hita leh, haksa bang om maw, haksa ni leh leh cha, i sak di deih maw, chi khong bang om sak in chen a khen chiang a chu, a nei mah khong leh chu om huai rate hon thei ut geugau leh chu om maw. A ziak a bawl lut, bawl lou tuan lou ing a hi leh leh, average a chu kei leh hi thou, Moipite leh hi thou cha. Average a ka hi uh chu la khat a 2000 khong chi zel ung a maw. Cha program te a. Huaite chi zel ung a hi leh leh. A haksa bang khong a sak ua leh la nih a 3000 chi khong leh hi sak zel thou a haksa tua leh maw. Cha chu pai thou hi. In chin gam dang pai a chu maw. Huai hon samte toh kikum zel. Hon samte toh kikum a zaw i gam dang a chu PZP ten leh na bawm a bang gam dang chu, sing val maw, hon hita. Chu hi leh leh, a khenten hon nei lou maw, huai ziak a. Huai zah chet hon pia leh, hon pe lou leh, hon in chin, huai ziak a ken chu paisa tua lou maw. Kitheihsiam dandan maw. Kitheihsiam dandan hon hita in chin. Huai dan hi, a zaw recording khong leh chu, huai dan hon hi thou, a la hon sak sak di hon deih ngutngut, in chin ei sak di bang deih din, a zaw. Huai kha nei chet lou maw. A neih chiang a chu, a huai zah hon pe suk ve leh, huai zah na nei, huai zah ka nei kon pe mai deuh chi. Cha aw kichi thou. Leh average a chu, 3000 khong a pat a tunglam hon hi tou maw. Chiang khong a chu pai. Pai veve. Ale, hiai ka dotna hi, Sangi hi a kisuang lah a. Kisuang lah ngai lou ahi. I la sa mite hi na, i thugen mite bang ahihkeileh chiamnuih bawl siamte bang hi. I kidop kang tuahna dia. Sum mah poimoh ahi a. I la sa khong bang leng. Aman a gen a, aman 2000 a chi a, 2000 in chu kuan a sam mawk dia chih di hi zaw lou in a, a 2000 sese lou leh 100 pe lechin leh lungkim di kha thei leleng, a tangpi lasa mite'n a i neih poimoh lua hi, chih ziak a kei lam pang a ka dot hi zaw ahi, chih kha ka hon gen chiang thak ahi. Ahihleh, Sangi kha, bang a duh pen deuh, tangvalte khong in hon treat ut ta leh. Maw, bang restaurant, hotel khong hiam, koi hiam khong bang hon houpih nuam bang hi ta leh, bang a duh pen dah? Ken khat peuhpeuh chu ne thei nga, a zop dek thei hi nak leh maw. Huaiziak a leh cha kihel di in chin. Khat peuhpeuh chu ne thei leh, cha ka prefer khong chu sa khong mah maw. Bang sa? I restaurant khong i chiang a chu sa fry chih khong sa maw. Huai dan deuh khong a zoh i, ken dim ka na sak diak bang i, na ti deuh spaghetti maw, cha cream cheese te khong. Limsa zoh pizza chih khong, limsa i cha khat peuhpeuh nek thei nak leh limsa. Okay. Ahihleh, chin kon dong lai dia. Amah kha a gal a meilet bang lou ahi. I chin a vo kithuahpih leu chin nuam a nuam ahi a, khenkhatte'n a kisa thei bang sa kha maithei, khente'n kilian sak sa maithei, khente'n polh nop sa maithei. Ahi a, ken ka muhsuah chu, mi outward i chi diam a kipolhpih nop mahmah leh maitai mahmah ahi. Kisa thei hetlou ahi. Kei bang leh khente'n kisa thei in sa maithei leng muh chiang a kha nuam a nuam ka hi. Chin kei kong kilehphat di. Awle, la khat i ngaikhe nawn dia maw. Zalam in a Delhi ah, i Sailou a te loi, i toh va hoh in a kon thei a maw. Na ngaisang thou a, siam na sa hia? A ngaisang huai mah ve, amau. Cha a sang tuk ua maw, min i sang koih tak a kha amau kingai niam mun chin maw, cha ei khong leh kithuahpih dan, kithuahpih chin ngaisang maw. Okay, i Mizoram lam bang in leh, ei kei subscriber lam te kha Mizo lam kha tam zaw in chin, Meitei te toh. I gal te tam zaw in chin, ana mu kha maithei in chin. I Pa Sailou na chi a, U Sailou na chi a maw. Kon ngaisang lou mahmah, na la khat kon sa di na chi dia, chin a pan ni aw. Ei pau in a, aw, Mizo pau ngai lou, aman leh ei pau siam a siam ahi. Maw, ana mu zenzen leh. Hello, U Sai. An kon ngaisang lou a. Na la te khat kon sa di aw. Okay, hi, sak thei. Kan taksa mawi thei e, kan hmel lan dan zawng zawng pawh, kan silh leh fen zawng te hian rual zawng a khum thei e. Mahse hei hi hria la, chungril a min ṭhintu khan i nunna a ngailut lai ber, thinlung a thlir zawk ṭhin e. Thlamuanna Krista chu au in lo zawng zel a, i nunna a ngailut lai ber, i thinlung kha hlan ang che. I thinlung kha hlan rawh le. Thank you. Beng zaizai nawn. Awle, siam ta zen. Chi leh Zote bang hi leh maw. Siam lou tel ngaihnop lou mahmah. Ahi a, Sangi hi la siam taktak ahi chih na kon phal lai di. A ban ah i pai dia. School kai lai hi na kon thei a maw. Koi mun a kai na hia chih non gen dia. Huai zoh chiang in a tua singer khat na hia maw. Na lasak life toh na school kai pen bangchin a na manage a maw. Hon subuai kha hi'n na thei ahihkeileh bangchin a nang pan na la maw leh. Huai pen kha hon gen sak le chin a leh. Kei ka kaina, tu lai a ka kaina chu Rayburn College Gangpimual a pen a maw. I kai lel lel ing a BA hi ing a second sem hi pan maw, huai dan deuh ahi a. I lasak lam a chu, i 12 khong leh kum lui a na zou khe pan, kum lui lui pen a maw. A na zou khe pan ka hi a. I Hon sukha chi leh maw, ken kha i lunglutna lam ahihna ka leh i manage maw, hun nana bawlbawl theih ahi a. Huai dan mai in a i hon sukha taktak in ka gen kei a, a ziak kha ken tua bang exam khong om chiang a kha i a la pen koih kha pon in a exam pen hoihtak a focus maw. A la pen ana om gige deih chiang a. Chia huai chi ngai chia la, a lai lam leh hoihtak a na bawl tou zel in a. Huai kha hon hoih tou tou thou in chin, i fail chih bang chu khatvei leh na om nailou sam maw. In chin result te bang first khong a pass in a i chia. Result khong hon hoih tou tou veve. In chin hon suk buai kha ban lou chih di hinte. Ka nu te khong, ahihkeileh midang te khong in leh mak sau dan kan zel un chin. Bang, ei a te i chia fail a, nang bang zen a, la sa kawm zen a na pass thei zel khong chi sak un chin. A chi chiang a, i poimoh pen chu, i thil khat hia leh huai focus zel di maw. Yes, yes. I a zoh i lunglutna peuh hia leh kha, i a khat lam kha suah lou di maw, chi dan deuh hia, huai dan hia ka na zuih. Huchia, i lai lam hon na subah lou chi di. Aw, ahihleh, tua na hon gen chet a, lai lam hon subah tuan lou na chi a maw. Huchi leh, Sangi in a, maban a, hiai lasak pen sut zop tou sawm mah hia, or aim in life i chi diam a maw, bang tum ahia maw, maban a hiai pen hih tou di, or bang a a tup pen kha hon thei nuam maithei uh ahi entuten leh maw. Chu gen chet chu haksa in chiang ziak maban a, i tuan bang thil khat plan leh leh thil dang bang om phut thei maw. A hiai ta bang i genna bang awl in va zang kik ngun leh thil dang bang hih ta leh maw, nong di hia. Leh kon share chu kon share i mem dia maw. Kei la chu sa di, sa tou di a ziak kha, la sak chih mah nai chia professional a i va hia, i va, huai ngen i va focus lou i chiang a. I a sai ta hih theih gige maw, Pathian phat kawm theih gige i chiang a. Huai la chu sa tou tou thou ding a maw, i a hih theihna ka leh. I leh leh ka main focus chu i gen mah bang a i lai lam maw, i leh hih tou di. Na zoh, zil tou din, master khong zil tou chu ka sawm in chin, zil tou din, a zoh, kei chu ka nuam ka sak kha i chia, thil share chih khong, experience share chih dan khong, thil gen chih khong maw nuam sa ing a, i huai teaching lam hiam ahihkeileh, i lecturer chih khong lam hiam ka hih, dan chu ka thei kei a ka grades khong a hoih tou tou leh maw. Huai lam chu ka tup. Ole, a school life toh a lasak pen hi, i tua dan a, a panlak dan a hon gen ahi a, ngaihsan huai sa mahmah, i khangthak lasiam te bang in leng, i amah a dan a, i copy di a school lam buai hetlou, i exam na bang a leng buai hetlou ahi chih hi amah kam mahmah i zak zan kipahthu kon gen thakthak ahi. Ahihleh, Sangi in a, hun awl a neih chiangin maw, i bang ahi tangpi a, hiai lasak lou a maw, bang a va serious sese di hilou, hun awl khong na neih chiang, kei bang tu hun awl ka neih chiang a, chia, leilak peuh gite ni chia, eight khong gelh mawkmawk chi dan deuh maw. Huchi dan hun awl na neih chiang bang na i chia na tal khong sawn maw, kei leh bang chi dan a om na chi maw. Tu. Tu. Hun awl ka neih chiang a maw. Movie et khong nuam sa ing a maw. Hilou chiang a, i kimawl chih khong leh nuam sa ing a, outdoor khong hita leh maw. I lunglut ing a sports khong khong maw, huai khong hi ing a zoh. Sports a bang? Sports a maw. Football khong lut ing a maw. Football pek vun vun. Football leh football pek vun vun. Football khong lunglut ing a maw. Hilou leh chia badminton khet chih khong chia. A siam lou chu hilou leh huaite khong nuam sa. Hi tangpi a bulpi a chu, i movie et chih khong maw, hi tangpi nek theih nek chih khong. Ahihleh movie a maw. An thei nuam deuh ahi. Entuten a. Nang kha na kikoih dan ahi chia, mi maimai dan a kikoih leh maithei, sang thak a leh kikoih leh maithei leng, fans hau a hau na hia maw, nang hon ngaisang te kiang a bang movie khong en zel na maw, na movie. Na gen nop, ka chih chu, na suggest nop, hiai bang nuam nuam mai na chih khong om leh maw. Ken chu, ka et tangpi maw, mix ahi a chia, sualna khong leh khen chia en vut zel. A zoh, WWE chih khong maw, kikha chia va en zel maw. A mix ahi a ken, ahihleh Marvel a chih khong maw, en zel ing a, huailou leh love story khong leh en zel, a zoh Korean drama chih khong leh en zel ing a. Ahihleh, thei, khangthak te chu thei chiat di ua khat. latest a nuam ka sak chu When Life Gives You Tangerines. Mah in ka thei, huai Korea a nuam ka sa, a ziak kha, a ziak leh kan gen di, a movie kha, life lam maw. Life lam a, a haksatna uh a tuahna te uh zaw. A bad te chi khong lou in chun, a bad te bang a chi leh, hinkhua mah maw, life mah, huai teng pal tou ai cha. Movie hon cha huai khong nuam ka sa, huai kon recommend di. Kung Fu a leh en zel, Jackie Chan a khong leh en zel ai. Ole, ole. Ai leh tuna ban a, pai dia la. I kihoulimna leh a nuam mahmah leng, la leh ngai nuam hi chiang in a maw. La nalh leh hoih a sak mahmah tampi te lak a khat maw. Hon sak sak nawn ding in a hun i pia hi. Tua kon la tel. Tua kon la tel, Unau Khat chih Vinolian in a phuah. Hoih ka sa mahmah, kon sa dia, Pasian in guitar in tum sak di hi. Ka tum thei hiam a, kon tum aw leh. Ale. Sa lunggel kik ni lai zom te aw, sangga kibang kikhen kei ni. Sim lei a mi za tam lai a, ei lai zom teng li liai aw e. Tua na pi pu thu kou sia in, pankhawm hatna zawhna hi ka chi, bang sim thu leh ding i hia, lai zom lung in gel thak ve ni. Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sa lung nang bang dia duai lunggel ve ni. A tamang kuan ke tu, tu bang ding maw. Lei mihing dou gal pal bang nan sang i, lai zom kibang kikhen lauhuai zaw e, gam it vang a, lai zom kikhen. Tu Zogam nau bang ka pe, gam it vang a, lai zom kikhen. Tunu Zogam nau bang ka pe. Siam mahmah zoi zoi ung ei. Sangi hi ka interview dek tung in ahi. Sang interview leh bang a chi dia ka chih leh hi. Aw, poilou chin chin. Aman leh hi guitar zil pan pan pen mah a beginner leh hi nailou ka hi chih tu ka khan gen ahi a. Huai kizil ziak a nungak try mah kibang in kal nih lam bang hi, hichia kivei a guitar kizil ziak a kivei ka hi uh chih kha kon gen dia mah leh. Kizil tawm pen mah. Tua leh ziak a ka kizil tawm. Kizil tawm pen mah a. Chia hi, ai, ka hi ua kon chi ding a. Amah a kizil dan, ana panlak dan huai ka gen tung a kipat a guitar kitum di hia bangchi dan a panlak dan khan gen leu maw. Nungak try mah bang ka hi. Pasian chih mah ban a, a guitar la, cha tum kou a la kisa ut thou maw. In chin cha, chords neu zik khong G, C, E minor, D chih teng khong zaw ke thei chiang a. Aman la, la bangbang na sa thei. Hon chih chiang a chu. Ani sak thei te leh kitum ut kawm e chiang a maw. Ken leh kon tum kawm dia, kon zil di. Chih nga maw, ken leh kon fi deuh a man chu. A siam a siam sa khong sa mai. Ken la ina zil tawm ta ni ziak a chia ka na panlak a hia, na zil zel ing a. A la bang ana gelh khia in chia. Ana zil toutou nim nep tua. Dena kon tum te leh maw. A siam ten bang, a thei tak ten chu, siam zek an sa lou pen mah diu na hi huai ziak a. Ai ka zil tawm pat ahi, hana ngai siam un chih kon gen ni. Ole, dena ka gen bang in ahi. Khenkhat in a kisa thei dan a na mu pawl bang om maithei, kingainiam dan a mu pawl bang om maithei hi leh leng, hichi khop a. Kei kong kingainiam dia, Lamka Horn te kha kipanpan ka hi ua. Hichi nimnem te bang leng, hichi tu ka man pan ana la hi. Chih kha, ka hon gen di mi kingainiam mahmah hi. Chih kha, kon behlap thak thak ahi maw. Ale, ai leh, YouTube channel bang nei hi na kon te maw. Na YouTube channel min na hon gen dia, ban ah, a YouTube khong a thil koih te khong hiam ahihkeileh huai sese hilou in a, na life ah, naupang chik chu na hi a, hileh leng tu tan a, public figure nei na hih ziakin a gensiatna bang haksatna leh thil tuamtuam tuak ding a kon gingta. Na YouTube channel non gen pan dia, huai na tuahte pen bangchi in a, na overcome ka chi diam a bangchin a na handle a maw. Huai pen kha entuten thei nuam mahmah ding ahi a. Huai pen kha gen sak le chin maw. YouTube channel kha nei ing a, hilele ka kipatna chu sawt nailou, video le tam post nailou ka hi a, Zen Ngaihsang Official kichi di maw. Na subscribe sak deuh ahi. Subscribe maw. Ule, ule na subscribe sak la, na et sak leu te, chi kan gen di. Zo tua chu, gen mah bang a. Min chu upa thei dian sam chun 25, 23, khete 24 chong maw. Sa maw kan chin hile, ei kha a taktak a chan na kinaupang kum 19 hi pan tu kum a 20 di. Chu hi maw sa maw. Chu ka hi a. Tua haksatna chi le, tuak lou chi le, kigen, kizau kigen de i chang a, tuak chu kituak tou zel. In chin a zo, lete, min kha i problem chu, mihing chu i va theih thil ei lam bik a gen di bang hile, i theih chian khol lou maw, theih chian khol la hi tuan lou la, thil khong judge kihat thei lou in chin maw. Tua bang a mi bang va thei chiang lou, kei bang na gen mah bang a kisa thei, khente non sa diu a ziak kha i lawmte nen gen uh maw. I hon theih ma kisa thei, hodi kon sak hia, chin khong gen sek uh, a ziak khong thei nailou i chiang a, en le min bang chian mua kithei lou i chiang a maw kithei ma. Huchi bang om kha sek thei in chin, hiai. Ei lam te khong bang le, mi hi bang le le. Awareness khat chu ka gen uh chu thil khong i gen khiat chiang a kha, i va judge chiang a kha, i kam a chu pawt khe pah in chin, i le huai ana thuak, ana victim te a dia kha. A lungsim a chu om den uh, amau chat lou le, a nu le pa te khong in i chia. A comment khong chia, a comment bang a va muh chiang a, amau chauh lou le, nu le pa te, innkuanpih te le chia. Nou, neu chik a kam a pawt khe pen kha sawt pipi chia ana vei thei huai ziak a kha. Hiaite khong chia haksatna maw. Kei le ka tuak kha ka mai le le midang kiang khong a le awareness maw ka bawl utna. Hiaite khong, a sut zom lou di khong ka gen utna le hi kawm a. Huailou in chu, haksatna chu tuak zel thou in chu. I khente chu kisa thei khong ana chi kha thei uh maw. Na ngaihsak hia huai hon gen sete khong bang maw na ngaihsak hia. Ngaihsak lou chi le ngaihsak lou theih tuan lou chi, en le, a lehlam tak a ei a khen chiang a le kiet zel ngai chiang a maw. Va en chu va en zel thou, i le le, a tawp tawp a, i chu i hih them tuan lou i chiang a. Hon thei, ei kim le kiang maw. Hon ei i naite main, hon thei chiang pen maw i, chia, i theih ngeilou, thei ngeilou chi le, i va ki close pih lou. Te hong chan gen thei chu, a tawp tawp a, hon thei kei ua hi, chi dan a maw, kikha khe thei mai in chin. Chan uh tan a chu, ana kihehnem thei thei thou, chi khong om chiang a maw. Chan deuh a chu ka na pal tou tou, chu hi, thumna khong tou maw. Ale, ale. Gen siam mahmah ahi. Naupang toh tu ka piching mahmah ahi a. Maban a, a theih lai ding chu khatvei a, i unaunu Salomi ka hih dot lai na maw. Huchi dan comment khong bang om le ken chu en vet se lou. Chin chin. Huaiziak ka lawmte khat in hon gen kha. Mi hon gen chiang a khong ka zing singpi toh kibang a ka. Chin chin. Huai dan a i koih thei le, hiai gen chiang a kichi kha om lou tel ahi chih tan in kon gen dia ahi le. I sang i hi interview tuamtuam a neihna te a leng ka na en kha sek a. Zola toh Pathian la, bangziak a Zola sa lou chih khong dotna om chiang in ahi. Aman a dotna tu Pathian in a ka aw hoih hon piak, amah phatna dia zang ding ka hi chi ahi a. Ahi thei mah ahi a, Pathian la sa te lei dem kei a, Zola sa te lei dem kei a, hi le leng, amah ngaihdan khat ka dot nop om a. Zola sa lou di chi ahi a, hi le leng, Zola sa te toh, Pathian la sa te nidang lai khong bang in a, nidang lai kon chi mai dia e de nidang lai a. Huai lai khong ahi, Zola sa te kha, Setan tuk bang a kimu mai maw. Nang bangchi dan in na mu, chi kha, hon dong nuam ka hi, nang bangchi dan in na mu hi min, Zola sak toh Pathian la sa te, na tehkak dan maw. Hai, Zola toh Pathian la sa te tehkak dan chi le. Huchi'n a ka nei tuan kei a ziak kha, ka na gen sa mah bang a maw. Tua bang Pathian la chauh sa sa mawk di a Zola di le, nom tuan lou di chiang a maw. Hai khovel a hai kha, a zoh Zola le, a lehlam tak a gen le, Pathian la hi chiang kha, Pathian itna la khong om in chin zon la le kha, itna la mah hon hi maw. Hon hi chiang a kha, itna hi le mihing toh mihing hon kichih ziak a zon la dan a hon pai la le chia maw. Huai khong hon hi chiang a, ken kha musit tuan lou, hi om le hoih lua maw. Amau, huai om kei le, zon la kha om kei le, bukim tuan lou di, Pathian la zon om le le, te tuan lou tuna, Pathian la sa te le, tua bang mi khong ngai kha, i ke, ngai kha lou thei lou le tuan lou e chu, anu i chih chiang a chu, Pathian la sa sa le, ngai luai, huai hiam, huai pa hiam, ngai luai nga, Pathian la ka sak chih thei lou e chu. Huai ziak a kha, an le chia, Pathian la sa te le mi khong ngai chiang khong a maw, ngaihna shona khong a chia, ke sa thou e chu, a la, amau a dia maw. Huai dan deuh hi a, huai ziak a, a siat luat, sia lua hi kei, siat luat na vongvong di om tuan lou, khavel subukim na ahi, chia ka thei. Ale, ale. Itna la ahi a, Pathian in itna mihingte ki-it thei dia hon bawl, mihingte kia lou le ganhingte nasan ki-it thei dia hon bawl ahi a, itna la sak hi se lou ahi chih hi, i unaunu tungtawn in a i za a, kipahhuai leng i sa ahihleh, na hon gen kha a, zon la, maw. Hiai a mipi muh theih dia chu sa lou nei ve. Maw. Ahihleh, inn khong a na om chiang na sa thou hi a. A guk khong in na sa sa. A sia hi tuan lou ahi maw. Na sa heuheu thou hi a dia na gen mah bang in a. Zon la hi ta le. A zon la chih man a kha a la thu ngaihtuah ngutngut a, ngaihtuah ngutngut a kisa hi lou in chin ken bang. Ei la sa lunglut mi hi na maw. La sa min la bangchi bawl ua, huai dan a bawl chiang maw. I theihna dia. Ahihkeileh, a kaihna le huai la chih, i chih bang tam a tam in chin tua bang Mizo la te khong bang hi ta le maw. Huaite khong kithei vek thou in chin a zoh in khong ai cha kisakpih thou e chu. A huai kha, a thu va ngaihtuah ngutngut a, a sia lua, i va hihpih maw, i va sakpih dan hi tuan lou in chin. Inn khong a le i cha, ana kivaipih thou. A zoh chia amau a la hon bawl dan te unique e chiang a e. La, ka gen mah bang a la lunglut mi na i hihna maw. Amau a le idea khong cha kila tou zel. Amau pan le kizil tou zel. Ziak a chu, kivaipih thou. Sak theih luat ahi. Sangin le zon la sa hi. Inn a sa gua hi. Chih den kon gen dia ahihleh. Zofa Lelte Award la na hi a maw. Ai chu, na lak nei au chi kha chi chi pen kon dong sau kei dia. Tu na kithuzak thou hia Mafeli te khong toh bang maw tulai bang. Amah hi lar mahmah hi na, ka mu a YouTube khong bang a leng maw. Resa te khong toh. Ana mu le maw. Ale, hiai Zofa Lelte khong bang hi dek nawn hiai kei le bang a maban a plan om hia. Ma khong bang le chu nang bang le na va hoh. Hon chial ngeingei tu na gingta ka hih ziak a maw. Hiai toh kisai. Hiai toh kisai chu. I thuzak chih le, tua bang, ken mah bang, amah khong chu buai gawp maw. Tulai bang buai ta di ua, buai pen maw hi ua. Huai lam pang chu gen kha nai lou e ve hi lele. Maban a chu om di chu a deih thusam uh chu hi maw. I cha continue tou zelzel deuh chu hi competition a ziak kha kigawmkhawmna maw. Unity a show na i chiang a chi un chun. Huai chu bawl tou di. Huai chiang a chu ka tel khak chu ka lamen tou. Na telsak ngeingei di uh ka. Ole. Kipahhuai. Chia maban a om ngeingei le, amah thu, amah tungtawn khong bang a leng thuzak theih mahmah dia ziak chu winner ahih ziakin a tua last penpen a maw. Ahihleh naupangte khong, ahihkeileh pichingte khong kuakua hiam bangin na aw kha hoih lou mahmah in maw. La bang hon kizil sak hon chi mawk leh hun na pe thei diam maw. Hong zil ut bang om bang hita zenzen leh. Hi, huai dan khong chu om a le chu, ken chu a lunglutna ka le, free gige a ziak a mi a lunglut zou na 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 chu maw, bang, va zia hit lou di. Chih le kei a siam chihna, a siam chihna chu hi tuan lou hi le, kei theih tawp tan deuh a. I cha, teach khong chu nuam ka sa, kei te. Om lou tel, ahi, i gen sek bangin a, thil chu positive a hoih om a, a hoih lou om a, i gen chiatna om a, kigen phatna om a, huchi kawmkal ahi, huchibang hon naih nuam khong om kha thei ahihna ka chih ziak ahi. Ahihleh tunai zek chi, nikum lak khong hi na ka thei Youth Icon maw Mizote a. Huai lak a hi Taitea, second, first, second, first maw le. First la hi'n chin. Ahihleh nou Zofa Lelte kidemna kha mahleh tel kha hi na ka maw. A mel dandan mu mawk ka hi. Maw Taitea, Youth Icon khatna la pa maw. Tel mah hia chih kha tomkim chak tak in a maw. Hi, amah chu tel ei ve. Ok, bang hiam na lampang hi zolou in a, huai hun in a, Zofa Lelte program a hi, i unaunu'n Sangi in ahi, a va sa fuh i chi dia, a va sa fuh a, khatna va la a, youth icon a, i Taitea bang kha khatna la, ahih lai in aman kha uah tung khel a na om kha ngei ahi chih kha, ka hon phat zek di, mihing chu phat ki u lou kuamah ki om lou pi maw, kiphat leh kha. Hoih ahi. Hiai kha kon a siamna ka hon gen nop luat ziak a huai ka hon gen ahi. I Mizo la siamte bang leh dem zenzen, kei siam dan tuam chiat ahi a. Hileleng, huaite toh ki level a va om kha chihna ahi, ka chih nop ziak ahi. Awle, kipahhuai mahmah e. Tuna, i de game khat neu chik i nei dia maw. I huai pen kha, i a van kon la dia, huai kha na hon lep thei a leh, huai a nek theih om tengteng kha tang di na hi. Chih kha ka hon gen di a. Ana ngak zual leh, kon lem zual di. Awle, hiai a, nek theih, theitui. Nek theih leh hi mai, theitui om in chin. Hiaite kha hiai a hon lem ding a. A tung a, aman hiai nuai ka lep pen kha mu lou di in chin. A tung a kha, a ki match chi ni, a kituak leh, hiai ka koih pen bang kha, hiai dandan pen kha, kholo. Sang in kha hon el lou di hi, huai lam a na nga leh. Ka gen sung a huai lam na na ngat di hi. Hiai koih ding a, hiai a kha a kituak, a koih theih ngeingei leh, minute 1 khong hun pe di hi. A koih theih ngeingei leh hi, a nek theih a ka koih tengteng tang di, a theitui ka koih tengteng tang di hi. Koih di a. Pat theih ta in chin. Nga thei maw? Kholo, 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 kholo. Hiai pen dik maw. Chin koih dia. Pat theih ta in chin. Kei huai lam ah kong pai dia. Sangi kiang hon hih dia hi. Pat theih ta. Dik la dik lou, no na gen. Dik lou, minute 1 chauh hun nei na hi. Dik lou. Dik lou. Dina, khat dik. Khat dik. Dik lou. Khat chu dik lai hia? Ha? Maw? Okay, okay. Gen nawn lou di huai pen. Dik lou. Dik, khat dik, nih dik ta. Nih dik ta. Dik lou. Nih dik. Dik lou, khat chauh dik. Nih dik. Khat dik. Nang kin ka. Nih dik. Nih dik. Hiai kha maban a leh kihih tou zel di interview neihpihte toh. Thum dik. A vek a dik. Yeah. Minute 1 a phak nang second 20 lak vel in sam ahi. Siam lou mahmah ahi. Hiai teng i hih dia. Kong paisuk dia. A zoh chiang in zohna lam hih di. Hiai tengteng a tang dia hi. Awle, tuna dia, Sangi toh hun manpha tak i zang thei a kipahhuai sa. Hiai a last ka chihna a, a last second ding in a, tunai zek a, WhatsApp status khong, ahihkeileh Instagram, IG khong, Facebook khong ang kithang mahmah maw na la. Guitar toh i chan a sak. Ka tum siam kei na chihna, tum siam a siam, tu tum siam na hi zou leng thei chih la maw. Huai pen na hon sa dia huai zoh chiang in zohna lam ah. Awle. Gal khua dak kim velveng, zou len moi kai chi chia e. Lungzuan sa tam in tui bang hong tum e. Vang kingai gi bang khen, Kawlgam vaigam a heite. Lungzuan ka sialna tulsing bang sang lua sa. Zou leng thei la khuang khuang ding a maw. Zou sim lai a na sang e. Zou hui kisiang hong leng hiauhiau te in zong. Zomi na hi hong chi e. Siam lou teu, siam lou teu. Zohuih khisiang leng hiauhiau te na san in leng, Zomi hon chi ahi, chih la siam taka hon saksak i unaunu Sangi tungah kipahthu gen ahi. Tuni'n a, na hun manphatak Lamka Horn ah na hong pia, na tungah kipahthu ka hon gen a. Handshake, chibai, entute tengteng, na vek un mangpha, tuni a dia program hiai bang teng ahi. Like and subscribe. Subscribe.